hula-hula namin. Beda mazo musik na upatusi. Ako punulis mo ito namin. Nung akakas pere kamu holong nami. Hula-hula muna sito ang songoniman di doni nami. Rajai sito mayang doot tulang nami sinaga doot si majuta. Asroha nami. Tukpe siya hula-hula sito ang nong namadok kataon. Nasa dapat katayon do hami taringot na lau pasaton. Ima poporos pir manang menawar luddo. Jadi luas samu mahami asahu pangilu hami tortor nami manang godang nami taringot lah pasahaton ima harguepir naik pasahaton harguepir mahami to parkelengon nami raja asuto sinaga bahan majo godang manang musik na parkelengon. Son nasarahan nami jala siya dari roh nami papara no punami putus itu orang buru beri na perjulung apa saat pekat di pasahat akka panyaran nami arguepir asa firma pokki baru pasalongan firma tod dimu julu-julungan nang akka pangumoan Matutuwa kita bani sangap dohot akka pasu-pasu ay sugari manang nasi panganon nidahat hulet tuamu dua hali asai biau idu dohonom muna manang jagalah kana bagat ngalo jauh iniku makil hilin na hamuna do alayang ko pasu-pasu na maragami na parjolo nga pasatami harguepir ima pasu-pasu parjolo na paduahon naik pasato pasu-pasu ulos sigagang rabu ulos na hafal asa ima udut ni pasu-pasu siya kami tulang manang hula-hula mereka sinaga mau lihat ya alani rade mahamu lau majalo asa tau kami taringo si bono nami sudedo hamu dapotan bukan ihokal ope apa rasidoli podo pailut olor partubu tadok kata parjulu may siya kami hahanggim nadong di Tanjung Ledongon Amang guru biro dyan namin sonari kami lao mga peululos matu akka pinoparnilay ko grabe emang kayo na parjulu sa time na jolo tu anak ni lekos ya kana iya saya ada mang sa
baru tu nomor 2. Sada, baru tu nomor 3. Baru lau mehita muse tu boruna siakana Opat. si nomor 2, si nomor 3, si nomor 4. Pito bang, pito. Baru lau mehita muse tu pahoppu pangbarang. Walu. Parpungwama muse tu pahoppu siakana. Siap. Parpungwama tu pahoppu sian boru. 10 amang 10. Baru tu lain tu namarhamaranggi ima tinodohon mi main abang ni. Olo mang 10 sada. 10 sada. Baru ipasatay mamuse tu persinabung ni amang 12 rasa nama. jadi soalnya ni mah para sulit. Itu setiap yang mana? Iya, berarti 10 tolu. Nah, 10 dong. Oh, berarti persinabung. Aja persinabung itu di mana? Oke, melihatnya pada sana. 10 Majo musik no perkusi asa yulo sihamyo bere namyo dohot paupunamyo song-songoni lain nami kalaki nomor-nomor lain mama no perkusi. Anong lo biasa dana itu ang baru ko persinan. Oh, melihatnya pada sana. Permusik, kay Oh, lihat ni, Ma. musik Pada ang sana. permusik sa tamso tu. Ya muna bona suhud. Gabe rasa nama. Roro hami rombongan di hula-hula muna sian hula-hula sian kota toga Sipokoro Sataruto. Ima dinamar ujung golu ima ambor namyong. Tungsoni pe waras pirna bodi pasata misal kami rombongan hula-hula. Songon hapan ini tutua madoktono tuh hamuna firma poki berbau pasalongan saya firma terdimuna saluhuna jomo-jomo madaka pangomongan Itu tu. awang baru na burju Gabe amang si Tuhan na burju martela. kolong nasa tuhani nama asa warani jong di bogunia lamano Oh, lamang olo. alai ala songoni maro sorbanna songoni maro namasa narong niutak taon Ormabay ng mahita to sa luhon na say mudah-mudahan ma ibudian niya ang boro ihamu ka pinoparna Gabe amang. baik tuhu ni boros tumeyang
song ni tubuh ni buru tohang sadama roha muna tujolono Gabi rasa kami gabi. songode na mau muna unang yan songode no dua ate itu buru tohang Gabi amang gabi. jadi do songon sanhami togon bos malah pasaton urus to rabu tuhan muna maminta do hami tu tuhan dewata asalam linggan na tujolonom paso tuhan muna songon hatani na tutua marapkonon pinatikon huzur mga tutua binitabian setu dia hamu malak ka pinoperni ang borkon setu si marabatan ang mga pasabotan dot parsaulia Matuto mang. ang baru Gabi gabi. songon hami sian pinoperni do pungtungan bos naboy pasatami ulos songon nalaw masuk hamuna Gabi amang gabi. bolo hilala songon narong disotar surat sa pultulule barang baru Gabi. next pasatan ulos sumahami tu pinoperni ang bor namin pekau amu sinobar tu si Oni penawuri pasatami sak kami ula-ula muna tulang muna lima situme ang rombongan so oni dan tulang ngarok konon ari na hato ma dia gata birobian so oni penawuri pasatami kami tulang muna ula-ula muna saya tuhat tama na magogi pasupasula Matuto amang. Gabi tulang gabi. At orang sawa tao kami hatanan. Dihita, lemar dengan tubuh para daput itu ke sini. Gabi tulang gabi. Kalau itu nuan, dubdison nuan percong-cong kami. Olo. Semua diperhatikan. Jedok nari dok di sini. Ala disodok. Dokat tubut menaro satu, Pak. Ngatumak kasih mana, nama katahon hatana. Tersemua di mana orang aku. Oleh tema dia parasi do dinami. Song dita susudena. Song ni di paparan ni berena bisa sudena. Gabi amang gabi. Di hari sadarion di bulan naulion rodo di bata mengharap ama setonga-tonga mula. Asih marwani di bata. Salpungan na lungon roman ya kena jaga. Matuto. Jadi na audang na bola maloman tokon hada do upasa. Siang iya matutu dia kapino perno dia hari marsogo suang ini dia hari nalau mangi usir asiro ani dibata di pasu dia katangan nalau mangalului sinuluan jadi singkat nasa kami abang baru Gabi amang gabi. bolo haroro nami sian tulang rurubut songono ma panggorgorani sakari Mau lihat itu lah. Mau lihat. bolo na parsada pe abang baru Gabi. nang sisa dapat jalo mau Lama. di bawah punari dah sa parsada mortu anakna Gabi. parsada mortu beruna Dua. parsada mortu pahopuna bawa Tuli. parsada mortu pahopuna boru 4. parsada mortu pahopuna pangbara 5. usuk ko nga ang mororo abala amang
merenamion na Martinodon. Ano sih? Ro. Gabi ba dyan na oras? Rodo raja nami Rodo. Apala roro na po itong boto na naporo ni Rodo raja nami Rodo. Gabi ba dyan na oras? Di Sodo. Di nga biga amang bro. Nakaning lima raja nami mulai tampil dua ke pitu pa. Pitu. Oh, wala. Panginoon namin, tubar sinabong man niya siya. Mau lihat apa raja nami? Mau lihat gudang sa ruang nami. Ima songon buwan namin mariteon uloson amang boro. Ang iyat matutu asiro ani beta. Ima buwan. Dia son dia kapas-pasuna, do dia kabakiduan dia katami yang nabi. Jadi songon ima amang parmusik nabi. Kota siater do na ibu kota na dairi. Ay majo amang ko arang-arang dairi. Boy, upatupahamin aking songon dalan nami matangi ang tomat ka dibata mahitihot songon ulo si torok rapo asa ano naman horte gasmaro hamu Gabi mamang gabi. naksuang pa songon tu para siduli nami berlega-lega kutur kita duksit kopsak kami marga sinaga sahab matua mo marga simajutak Oh, itulah. Tuata malate manang kita sa lulutna. iya Di amo amang guru nami marga sinaga. Gabi tulang gabi. Isonjong kami uduran ni Tulang Rodobo. Robot Marga Simajuta. Iya mang. Salu naman ang guru paparang niupuy Tuhan Sumalipin. Ima na marmotsir ni Parsari Matuon ni ang guru nami na taho. Oh, wala mang wala. Ang guru nating na berjolo nung araw na tulang mo pa sa Boraspir. Oh, wala mang wala. Nolong namin sa mga natin na tua-tua. Siliwanin na dingit-dingin, jono to si Martoni. Dia mo oras to di malingin, pir to di matugo. Matutua mang. Amang guru, manguluti at kapag gabi ang parorasan, upatupahami do, ulo si Rapu. Dalam namin martanian tomata martuari bata, asa di basa tuang pasu-pasuna. Gabi mang gabi. Ulo si pasaton namin amang guru, marjumlah may wali. Gabi. Apa sualu ka naman? Raja nami. Gabi dyan oras Sama na na karali pagjulis mo. Mangarali mo mang guru. Pwede namin. Ya. Asa pasat kami mga ulos kuwag ka pinagpar niya ang guru namin ang marujung ulor. May damang mga kodang na upartusi. Ya. Gabi mang gabi. Sai Maria, ma Jesus ti
Songonipe ulos na boy pasatami. Tuktuhat na manggohi pasu-pasuna. Matutuwa na. Pasatami dihita udula-hula. Ulos. Galit-galit. Iya. Adong sarang palengke, terus jalan kamarina. Kalau parude-rude, kalau sekale pangadan. Aholangan
mau pasata bisa hula-hula ro tulang nami saluna. Buat nama manggohi pasu-pasuna. Oras mabirasa magwa mo. Raja Nabi Raja Mulut, tumulong di bulan pasatuan namin Tuhan. Nang turururun namin, Raja itu kesinaga, nang paparandapun namin doon sa Namang Raja namin, niya kasi minakmi ko parang napinugusto din sa inamaras ni Rohana. Masyalo paso-paso, nang pinasako na. Raja namin, molo perohan marsoba Raja namin, tulong muna. Buhabeno, na marobahon ko lang. Ay sa tao, mula di oro, nalawin mo muna Raja namin. Nangarok na kami manangara Raja namin. At kasto di ulo hangin. So, dia ang apuruson namin. Sudah pulong nakso sa kogel pa dia. Naksuda sa baon mula-mula. Alam si Meron na sa dia. Raja namin Roma ang nakso pa. Pero kung pinapolyas. Ariran lontong nomor 1, dulu nomor rupiah. Raja nami, oras Raja nami, pulau nami yang macalo, mari pagkada balitaw sa luna. Ang idolo nami Raja Situmayang. Molo pwede ba yung pamurot na nakit di tango-tango, unang sona so anong ipano pa mo. Tongdo songon jabarta na tuari. Ordo jabarta na tango. Ate, di Raja Siyaha, Raja Situmayang. Jadi soni mak masing-masing ba ngatapado-pado pe. Tahat na ulido kasi rohata. Naong kubasata media pala parmoding ni lain namion. Sa may taong sor gazala gabi. Naroa si Tio hasahatan matay. Baik, si Tio hasahatan. Iya.